Producciones. Me llaman Catman. Y sí, soy el hombre gato. Me gusta volver a pasar otra vez por el mismo sitio. Las escaleras las subo de puta madre. Me gusta estar limpito. Así estoy guapo, guapo, guapo. Miau. También me gusta tener hobbies. Como a todos, a mí también me gusta darme un buen revolcón. Hasta que llega el perro. Chum, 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 chum. Con enfrentamientos a vida o muerte. Chum, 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 chum. Por aquí me escapo. ¡Wow, wow, wow! ¡Toma, zarpazo! ¡Wow, wow, wow, wow! Pues ala, me voy. ¡Wow, wow, wow, wow! Estas peleas dan mucha, pero que mucha sed. ¡Ah, qué fresquita! Y no se lo digáis a mi dueño, pero cazo porque la comida es una puta mierda. Mi dueño, el típico gilipollas. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¿Quién es mi gatito? ¿Pero qué cojones? ¿Tú eres mi gatito? Pero bueno, me da de comer. Dicen que los gatos tienen 7 vidas. Voy a comprobar si eso es cierto. Mi pobre gatito. Vámonos, Jim. La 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 la. Ven, suscríbete a mi canal y trae vino. Ven, suscríbete a mi canal y trae vino. Ven, suscríbete a mi canal y comparte el vídeo. Ven, suscríbete a mi canal y comparte el vídeo. Ven a mi canal que tengo chuches. Ven a mi canal, lo pasaremos bien.